En mi casa tengo dos con su madre. ¿Tienes una cabra en tu jato? Dos tengo. Véndeme, pero. Yo necesito. Con tu memoria. Véndeme, yo necesito. Firme. Dos Panasonic. ¿Qué marca es esa? Ankov, marca rusa. Mi es Panasonic. Las que son mejores son las Canon y las Nikon. No, ese arquero sí es peor. Como un cañón. O sea, en la mujer me le decía. La Germa dice mejor no hubiera venido, me hubiera quedado contigo. O está renegando, ¿no? No, dice, me hubiera quedado contigo y ahí cómo había. Ese está loco, está renegando porque le han traído por las puras. Tema qué lindo. Pero igual, pe. Hermana Mela. Está renegando porque le han traído por las puras, pe. Pero su hermana tiene más que esa huevona. Uy, cerquero. ¿Quién? ¿Chiqui? Un botiquín trae. ¿Está bien, pum? ¿Y Juan contra? No, si estos son solos. Ahí viene mi Todos tocan acá. No, los que tocan son bachos. No, ellos tocan también. ¿La familia? No sé cómo pierden. Que llegó el quemón, ¿sí? El arquerito estaba más fiolo. ¿Hace cuándo? No, ¿es en serio? Bien, ahí, todo lo que te enseñó Juventus. O tres balón, peo. 2, 5, no, 7, 7. Oh, tanque. Cinco No, nomás. ni cagando creo que le den vuelta. No, está difícil. Seguro es porque le he cantado su canción. Tanque chavío. Na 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 na. Ahí te reviento con un tablando. Sí, sí, canta para que cante. Lo vamos a jalar en la rolita. Uy, ¿es en serio? Encima que sea un arquero. No vas a tapar para la este, para la... Dice que no vas a tapar para la semana. Toquemos su polo y me voy para Deportivo Conductores. ¿Tú? ¿Quién es arquero suplente, weón? Tú. Yo soy un arquero. Claro, me Te puedo contar cómo se tapó un chile. Chirino. Y cómo esta vez me lo hice rico cuando estábamos allá en la cancha de la cancha. Oh. ¡Oh, eso no te enseñó hoy! Y ahí, ¡ey! Ese ¡Tranquilo! ¡Tranquilo!
No, verás la cambio Luisito, Gonzalo, mira. Ese burro Otro Ricardo se lamenta cuando pierde el balón. ¿Hoy se te enseñó? ¿Por qué para abajo? Hicimos duró día y noche. Oh, eso es can. Ah, no, todavía no. Tú eres chivolo también, ¿no? ¿Por qué? Agarra acá un poco. Siéntate. ¿Por qué crees que por no se puede grabar? Uy, sí, la cayó rico. ¡Tarjeta roja! ¡Oye, roja! Le entró mal. ¡Ay, pendejo! ¡Oye, déjalo de cabello! Le han jalado el moño, ¿se ve? Está corriendo, sí. No, le cayó un rodillazo. Quédate despacio. Se caen los dos. Echamos por ahí todo el mundo. Ah. no puedes jugar el sambo, no que sé. No. Porque le sacó roja, peón. Sí, le sacó roja. Sí, pero justo ahorita le toca otro partido, peón. Salado, ¿no? Yo vi que no. Sí, a los dos le sacó roja. Acá lo saco que me extraña. Baja, Llover, baja. Aguanta que se puede para Barcelona y lo ¡oh, la espalda, huevón, la espalda! No abres la vista, pues. Está huevón. Llover, atrás. Luchero, no te cayó. ¿3 a 7? ¿3 a 7, ve? La familia. Le canta, se meten goles, ¿no? Na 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 na. No quiero nada. Has pisado, ve. Oh. Sí, son dos, pero entra otro. No es que la
el pelo, pues estaba yendo con el balón y listo. Le jaló el moño así. Puta, y le tiró y vamos a ver la cabeza. Jale, causa. ¿Quién fue que le pegó? Ya que salió, ¿no? Dame. Ah, Hola. Esa. ay. Ahí está George. Oh, Junior. Junior. Jugar por más servicio. Junior. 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 ¡No! ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué malos son! Marido. Marido, dime. Así, al toque volteo. Oh, marido, yo. ¿Qué fue? Casi gol. ¿Qué crees que tú? Igual se perdieron el reclamo también. ¿Sí? La vaca norteña me trajo. Ya que ya tiene DNI, juega. ¿No tiene? ¿Sí tiene? Entonces. A mí me ha dicho que tiene DNI. ¿Cayó? Oh. La iba. O no hice día. Y le hice guacha, pues. Le hice guacha. Ya se fue bastante con su cara, mañana necesita ¿Sí, ve? ¿Quién chucha está viendo? Nadie, ¿no? Están escuchando. Ah, no vino negro, entonces no van a reclamar en mesa. Y así ahorita no ve a nadie, se resube. Así, ¿no? Ojo, eso es lo que te decía. Necesita hermano, corre necesita hermano. Por fin se fue el gringo, causa, ya me estaba aburriendo. ¿Qué gringo? ¿Qué gringo? El sol, ve. Ah, ya, habla así, ve. Y eso que sí, ¿no? No, pero no está como hace rato, ve. Parado, ya, sal, no regresen. Uf. Oh, parecía golo.